Voilà, donc استعملنا هذايا le gel nettoyant تاع Arvea مخدوم بال aloe vera، هائل وقريب يخلص لي. هذا هايل البنات، surtout اللي عندهم l'acné واللي عندهم la peau تاعهم يجوهم الحب بزاف ولا يتقشر، donc هائل. Et pour la crème hydratante, on a utilisé celle-là, عندهم crème de nuit et crème de jour. هاي ليك la bleue هذه هايلة هايلة. Le sérum هضرت لكم عليه déjà، c'est le Hydra Deep تاع Arvea، sérum للوجه. تابليكيو toujours، تغسلوا la peau تاعكم، تابليكيو le sérum باش تابليكيو la crème hydratante، voilà، من عند Arvea. Alors راح ندير معكم skin care تاعي. المهم دوكا نهضروا على هذا السيروم. شوفوا لي déjà le packaging، vraiment trop beau. Voilà، appliquer هنا معكم، نديرو من c'est pour la peau sèche et sensible. لازم vraiment تعرفوا النصائح نقدر نمدهم لكم. شوفوا، تقصوا الاميرة واش ديري لوجهك وكذا، نصائح نقدر، oui، les produits يهموا بزاف واش من ماركة تستعملوا، mais كاين بزاف des marques ملاح، كاين بزاف في la même marque plusieurs gammes، donc il faut vraiment تعرفوا قبل وشنو هي la peau تاعكم، وشنو هو النوعية تاعها، اذا زيتيه، اذا دهنية pardon، اذا جافه، اذا دهنية وحساسه ولا جافة وحساسه. حساسة ماشي غير la peau sèche، كاين اللي عندهم peau grasse و sensible، وكاين اللي عندهم peau sèche صح ماشي sensible، normal، فهمتوني؟ Donc الحساسة ما تتبعش زعما type de peau معينه، تقدر تكون عندك اي type de peau تكون عندك بشره حساسة معاها. Donc voilà، الترطيب، لانه الجفاف، السخانه، نكسبوزيو روحنا للشمس et tout، donc l'hydratation elle est très importante في النهار. Toujours خلوا معكم la crème hydratante وهيدراتيو بزاف la peau تاعكم، surtout كنتو في البحر، في la piscine et tout. Donc voilà، هام ليك les produits تاع Hydra Deep. Donc عندكم هذا la mousse، le sérum تاعهم، et عندك la crème hydratante. Donc هاد ثلاثة يمشوا مع بعضهم اذا عندك peau sèche et sensible. Sinon واش راح نقول لكم؟ شوفوا، انايا la marque Arvea à chaque fois نديكوفري. قولوا لي، نحب نحط لكم هذيك لهنايا، قولوا لي نتوما شنو هو ال produit Arvea préféré تاعكم اللي شغل ما تستغناوش عليه وديكوفريتوه وشغل عجبكم بزاف. انا Arvea tellement عندهم beaucoup de choix تاع les produits، الله يبارك عليهم، عندهم كل شيء، skin care، hair care، عندهم les compléments، عندهم ال beauty، ال make up، عندهم كلش. Et ben هدايا عندي مده نغسل به هذا تاع les dents، جل الاسنان بال aloe vera. شوفوا، اللي عندهم حساسية الاسنان، اللي عندهم la gencive تحسسهم، حيعجبكم بالبزاف. وعندهم bain de bouche تاعو، انا خلاص لي ال bain de bouche والباطه ماهيش قدامي. عندهم، شوفوا، عندهم هذا الجل تاع الاسنان هذا، وعندهم ال bain de bouche، نكونسيكم بهم بزاف بزاف بزاف. هذا تغسلوه به deux fois par jour، تنظيف الاسنان مرتين في اليوم على بالكم، تغسلوا به deux fois par jour، تشوفوا la différence في سنيكم، في la gencive تاعكم، روعه، même هايلة et sans fluor، ما فيهش الفلور، هذا طبيعي. Et عندهم bain de bouche تاعهم بزاف هايل. وشوفوا، لان راح نهضروا على les baumes à lèvres تاعهم، عندهم plusieurs، عندي واحدة راني حاطته في ال sac نوريه لكم اللي يشوفوا في ال live. وعندهم هذا للشفاه التالفه، هذا اللي عندهم vraiment les lèvres تاعهم يتقشروا بزاف، هذا ديروا capture d'écran عليه، روعه تاع الروعه، هذا روعه. شوفوا، même يمد effet gloss، شحال يعجبني هذا. هادوما روعه روعه روعه. شوفوا، Arvea خلاص غني عن التعريف. باش تعرفوا وين يتباعوا، وين تلقاوهم et tout، دخلوا toujours ال compte Instagram تاعهم، خلوكم لهنايا، تواصلوا معاهم وهما يبعثوكم. او جازين، روحوا لهم outfit تاعك اللي دارت عليها انت وخوك. صح، السلام عليكم. كان عندي meeting مع Arvea، جايين بزاف فيه شابين، ان شاء الله راح يكونوا sponsor في l'événement تاع le 1 مارس تاعنا. شوفوا هاد l'événement، ما راكمش واجدين، مش رانا موجدين لكم، ما راكمش واجدين. ها طلع لي ال moral، ما راكمش واجدين. انا قلت لكم مدوها من عندي، parce que هاد العام صح صح ماني حابة نهضر لكم كاع les détails، راح تعرفوا les détails قريبا. وجدنا لكم business bootcamp ماشي normal، ماشي normal، donc اللي راح يجوا كامل راح يستفادوا بطريقة رهيبه. Même les sponsors تاعنا تاع هاد العام واش راهم موجدين، j'ai hâte. Voilà، ان شاء الله يا ربي. Bon، les tickets راح يكونوا disponibles très prochainement. انا نهبط لكم le 10 فيفري ان شاء الله. La vente تاع les tickets تاع l'événement راح تبدا قولوا vers le. Are you ready to redefine your beauty routine? Let's introduce you to Arvia, a market leader with extensive knowledge that stands tall on the principles of empowerment and community building. We, at Arvia, are passionate about creating a realm for beauty and wellness enthusiasts who appreciate quality and strive for success. Today, we are thrilled to announce our expansion into Kuwait. This vibrant and dynamic heart of the Middle East is renowned for its high living standards and discerning taste for quality. A perfect stage for Arvia's premium products to shine and resonate with the discerning consumers. As we embark on this exciting journey, we invite you to be a part of our vision, a vision that transcends the boundaries of mere product selling. With Arvia, it's about sharing success, embracing beauty, and creating a community that values quality and empowerment. Arvia's vision soars above just selling products. It's a magnificent odyssey of shared success and elegant beauty. Welcome to Kuwait, a country known for its high living standards and appreciation for quality. And when it comes to a high caliber, Kuwaitis don't compromise. They appreciate quality, they value craftsmanship, and they are always on the lookout for products that not only meet their high standards, but exceed them. This discerning taste makes Kuwait the perfect stage for Arvia's premium products, which are designed to not just meet but exceed the highest standards of quality and performance. Arvia, where beauty meets nature and dreams come to life.